musica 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 è finita la crema vai vai a comprare la crema vai a comprare la crema scusa la crema ieri ti ho comprato il tubetto che cosa hai fatto del tubetto? ma la sono messa in petto qua puoi fare il seno e poi forse ti indosca la morta scusa costi sempre l'altra crema me la devo mettere dietro alla spalla va bene? ma ancora fa raro oh ma stai avronzati ma stai avronzati tra la schiena guarda la crema da prendere poche parole voglio a comprare la crema ma prima di andare a comprare ma devo andare a comprare la crema adesso dove vuoi tutta la crema che vuoi tutto quello che trovi ora adesso ora provo ma ancora tutta la crema si ma vuoi aspetta ma non è chiacchietati che ti suacchiata ma non è oh tu ma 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 ci devo sopportare io tu la crema l'ho trovata va bene? meno male la ora muoviti muoviti metto sopra la spalla veloce vola me vola me ancora a parlare sta darci la fornici va va vasca la fornici va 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 ecco qua